Geupeugét ureuëng jahé nyan seubeuna jih keuseumpatan untuk tabeuramal. Allah geupeugét kafé mangat na teumpat beujuang ureuëng Islam. Geupeugét jahé mangat na teumpat beuramal ureuëng na iéleumé. Tapi meunyoe lheueh gasien iéleumé, gasien iman, gasien harta, nyan salah-salah jeuet kafé. Tamong kafé. أقوى على النار الجحيم. Meunyoe geutanyoe hana tawadhu, tapi dosa. Sombong, até tanyoe sombong. لا يدخل الجنة من كان في قلبه كبر ولو مثل ذرة. Han tamong syurga ureuëng nyang na lam até teukabô walau seubesar biji sawi. Maka wajéb beuna iéleumé teuntang teukabô dan cara peugadôh teukabô. Meunan lah sifeuet-sifeuet laén hana mungken tak lam saboh peungajian hana mungken habéh. Meunyoe geurinci sifat buruk nyang dudoe jeuet keu buruk akhlak, leubeh 70 boh sifat jih. Meunyoe geurinci. Sifat baik hati juga leubeh 70. Ha. Nyang wajéb untuk meurunoe, nyang wajéb that meurunoe beutatu'oh sekitar 10-an. Ilée nyang paleng utama. Karena enteuk na cabeueng-cabeueng jih. Ék takikis, tapeugadôh sifat buruk hati nyan, ék taisi nyang baik, itulah akhlak. Watée ka na akhlak lam dada, barô ék tabeuramal. Barô ék tabeuramal lé deh. Peue sabab makna akhlak, inti dari akhlak adalah kemampuan manusia kontrol selera nafsu, kontrol emosi dan perasaan, beusesuai deungon aturan-aturan syariat. Nyan keuh akhlak. Tanyoe na selera makan? Na. Nyoe selera pajoh bu. Nyan pajoh bu nyan na aturan. Pertama, bék ata hareuem. Ha. Teutap pajoh makanan ju takheun. Geupeugah aturan, bék pajoh nyang hareuem. Nyan ék kontrol. Meunyoe hana akhlak, han ék kontrol. Asai eumpeuen taramah saja. Hana haleue hareuem. Han sanggob. Soe nyang ék puasa? Ureuëng nyang ék kontrol selera. Tanyoe teuh puasa keundeuk teuh. Keu hawa teuh makanan kan? Ha, pulang watée seupôt nyan muka i kidée. Ha, tajak sikat ka seupôt geuh deuk teuh. Peue nyang takalon hawa teuh. Na tateugoe maju tapajoh. Hana kan? Pakon hareuem pajoh. Meunyoe teungoh, ha, berarti tanyoe nyan ka ék kontrol selera. Nyan rot nan ka na akhlak keuh, ha. Tapi meunyoe hana akhlak, ha, ék puasa, ya. Puasa teutro sagai sai deuk pajoh yuk. Hai teutro teuh ada. Hai ada hana puasa, tapi teupajoh, teupajoh. Oh, hana teupajoh. Nyan keuh kontrol. Pajan geupajoh, watée geubolehkan lé syariat. Lam syariat, ai teuka seupôt kamoe grek ka jeuet pajoh, barô pajoh. Nyan contoh. Óh lheueh nyan, boh na puasa, boh hana, nasi ata nyang hareuem han geukonsumsi. Pakon? Karena na teumakot lam dada. Ya keu nuraka, ya keu dosa. Ha, sehingga terbangun teumakot bak teumpat nyang semesti jih teumakot. Meunyoe ureuëng hana yo keu dosa, nyan ata hareuem rhot pajoh aju. Rezeki nyang hareuem pih geucok aju. Sehingga nyang contoh berakhlak para sahabat. Nyang ureuëng-ureuëng inong para sahabat, watée lakoe iteubiet rumoh gak mita rezeki, sabe geupeuingat lakoe payah geuh. Keu yo lakoe icok ingoe. Nyang payah geuh takot geupuwoe harta hareuem rumoh. Sehingga geupeuingat lakoe. Hai suami hai, nyan ka neujak mita rezeki. Bék neupuwoe-puwoe harta hareuem keunoe. Lôn han ék lôn theun neuraka. Deuk ék lôn theun. Tapi meunyoe neuraka han ék lôn theun. Keutimbang neupuwoe harta hareuem keunoe leubeh gét lôn theun deuk mantong. Geutem theun deuk. Teugoe lakoe geupeugah, hana sapeue. Ka lheueh geumita-mita hareuem mandum, hana haleue. Ka kheueh meunan, hana peue-peue keuh, ka kheueh bék tapajoh sapeue, tatheun deuk, theun deuk, singoh geujak lom geupeugah. Hana hareuem mandum. Teugoe seupôt gata, ka baroe hana tapajoh sapeue. Uroe nyoe hana pajoh sapeue, hana peue-peue. Ilôn deuk, ék lôn theun, ék lôn theun neuraka. Nyan ureuëng nyan jameun bék tengok. Na meunan ureuëng inong uroe nyoe. Nah. Pane na sabat cot beusesuai ngon ureuëng agam, ureuëng agam uroe nyoe, sabat lakoe pih kon sabat. Ha, sabat meunyoe uroe nyoe meusti tapeugah bak lakoe teuh meunan. Nyoe lakoe uroe nyoe. Ilôn ék lôn theun deuk. Nyang bék neupuwoe harta hareuem keunoe. Nyan tapi hana ka mita sapeue aju. Ka duek-duek keudai kupi keudroe geuh jih deh. Duek-duek keudroe tinggai woe rumoh peugah hana nyang haleue keuh. Hareuem mandum. Jadi deuk. Pakon keu jih meunan? Tinggai geuthat, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh dari sumber yang haram, neraka lebih layak tempat. Salah satu menyelamatkan keluarga dan diri dari api neraka, jangan konsumsi yang haram. Tanyoe ureuëng chik sayang keu aneuëk, bék bi ata hareuem keu jih. Karena han ék itamong syeuruga, han ék peubuet keubaikan. Meunyoe roh meupajoh ata hareuem. Memang tanyoe meunyoe hana tateupeue ata hareuem nyan, tanyoe hana tateupeue, nyan hana dosa teuh. Ha. Lagée tajak bak khanduri, biet tahareuem keu tanyoe, tapike tanyoe haleue, hana dosa teuh memang. Tapi até kreueh beuh. Teuh-teuh lé nyang ka ék taseumayang, ka beu-o taibadat, beu-o peubuet keubaikan. Sehingga geupeugah, ureuëng ahli ibadah, ahli taat, kadang-kadang meuresiko gara-gara saboh suap makanan nyang salah roh meupajoh, berpaling dari ibadah, tidak sanggup kembali. Hana tasadari roh makanan salah. Peulom sabe-sabe. Maka kalau sayang keluarga, sayang anak, mita nyang haleue-haleue, puwoe keu peurumoh, puwoe keu aneuk, untuk menyelamatkan mereka dari neraka. Zalim that ureuëng chik geujak bi makanan hareuem keu aneuk. Peue salah aneuk? Jih hana diorder nyan yah. Hana diorder nyan ma. Thèe-thèe ka nyan ma, ka nyan yah. Ka geujak bi ata hareuem kan. Tega sekali. Mita-mita ata haleue-haleue mantong. Pakaian nyang haleue-haleue, makanan nyang haleue-haleue. Maka, payah peuingat nyan. Peuingat, ilôn nyang haleue mantong. Hana peue, keupeue teuh nyang hareuem? Allah neupeugah lam Al-Quran, "Qul la yastawil khabisu wat thayyibu walau a'jabaka kathratul khabis." Peugah siat, hai Muhammad, hana sama nyang kotor deungon nyang beureuséh. Walau kamu kagum banyaknya yang kotor. Tanyoe takalon ureuëng kaya le macam-macam harta, kagum teuh, hawa teuh, meumumpu that. Kadang sumber dari hareuem. Lebih baik sedikit bersih ketimbang banyak yang kotor. Bék takalon rot le jih. Naudzubillah. Tina ureuëng peugah sijih ka kaya, meukat sabu-sabu. Naudzubillah, astagfirullah, ilôn han meunan. Pat teumakot, ada jeuet bék meukeugidong pi tanoh nyan. Han teutarik teuh. Persis lagée ureuëng kalon bangke, hana hawa, aku manjai that bangke. Na hawa? Hai lagak that iboh lam kado lom bangke, hawa? Iboh merek beulagak lom bangke nyan, na hawa? Pakon meunyoe tateupeue nyan tapi meunyoe jahé, leupawa teuh. Nyan tai korupsi ka kaya, ya tai sabu-sabu ka kaya, hawa jeuet. Padahal itu racun yang disukai. Menghancurkan diri sendiri. Membunuh. Resiko jih neraka. Ata ceumeucue, ata peungeuet gob. Ladôm kaya bak carông bak peungeuet-peungeuet gob, ya kan? Tapi meunyoe na iman, terdeteksi ada. Nyoe na akhlak, sanggup hindari ada. Han hawa. Pakon? Hana jahé. Meunyoe ureuëng jahé peureséh, lagée ureuëng hana teupeue racun dalam ié susu. Nyang deuh bak gobnyan susu, geujieb aju, padahai meujieb racun, na racun di dalam. Tapi meunyoe tateupeue tanyoe diracun, tatem jieb. Ibi ié geutanyoe, nyang paleng meuhai, nyang paleng mangat lom. Iboh racun di dalam, ineuk racuni tanyoe. Nyang geupeugah tameuhôi teuk dua droe ureuëng, sidroe hana geuteupeue na racun di dalam. Sidroe geuteupeue na racun di dalam. Nyan pakiban sikap ureuëng nyan mandua, beda kan? Ha. Nyang ureuëng geuteupeue na racun, ilôn han ék lôn. Nyang hana teupeue geupeubangai. Masa ié susu han ék bangai kah? Padahai kon nyan geuteupeue na racun. Tapi bagi ureuëng hana teupeue, lheueh geujieb keudroe geupeubangai gob lom. Bangai kah, pikeran ortodok that, susu han geujieb. Padahai teupeue na racun di dalam. Begitulah harta haram. Nikmatnya cuma sedikit, azabnya sangat besar. Boh inoe tanyoe lheueh tapeusapat harta hareuem inoe lam donya. Han sesuai lagée rumusan syariat. Watée maté harta nyan na tapuwoe keudeh. Tinggai di donya inoe. Di donya mandum tinggai harta nyan. Jai that-that harta. Meuh saboh gunong tamiliki. Na ék tamiliki. Seulama nyawöng mantong lam tuboh. Beugitu teusut nyawöng, nyan mandum harta gob. Tanyoe tajak-jak bak ureuëng meuninggai, biasa salah tanyoe tateumanyong. Ureuëng tateumanyong pat rumoh almarhum. Nyan nyoe ureuëng muphom, ureuëng jaweueb gak, almarhum hana rumoh lé. Hai, nyang na watée udeb geuh uroe nyan, uroe nyoe kon lé rumoh gaya nyan, rumoh waréh nyan. Pajan ka rhot keu waréh, watée teusut nyawöng nyan hana lé gaya. Ureuëng nyang mita harta hareuem inoe lam donya, dosa ngon gara-gara harta nyan. Watée maté, harta ibagi-bagi, dosa tacok keu geutanyoe. Nyoe peue dosa, singoh tamong lam neuraka. Pakon tamong lam neuraka? Gara-gara dosa harta nyoe. Pat harta nyan, pane na ka ibagi-bagi deh, iweuek-weuek meudohot tan lé jameun. Mai droeneuh, hai dosa cok keu lôn. Dosa puwoe keudeh, harta tinggai doh. Na deungoe? Deungoe. Maka, Nabi neumeudoa, "Ya Allah, ilôn neupeuudeb lam golongan ureuëng gasien, neupeumaté pih lam golongan ureuëng gasien." Pakon ureuëng gasien nyoe leubeh le seulamat. Ideh ureuëng akhirat juga. Ha, dan na le fadilah hai singoh meunyoe orang miskin yang baik, ureuëng gasien nyang gét-gét, nyang taat, nyan 500 thon awai tamong lam syeuruga. Lheueh gasien, na iman, na akhlak, taat. Na ureuëng kaya, na iman, na akhlak, taat. Singoh ka mandua tamong syeuruga. Teutapi, ureuëng nyang gasien-gasien, sika uroe beungoh tamong syeuruga. Nyang gét-gét tapi, kon nyang brok-brok jih. Ha. Nyang kaya-kaya, sika uroe seupôt. Hideh siuroe 1000 thon. Jadi, rombongan ureuëng nyan ka 500 thon lam syeuruga, nyang kaya-kaya mantong ideh ruang tunggu, preh lé. Ha, buka pintoe-pintoe ureuëng kaya-kaya nyan ka uroe seupôt, 500 thon ka ureuëng jih tamong lam syeuruga. Udeb phét i donya 50 thon sagai. Hideh awai tamong lam syeuruga 500 thon, tatem tuka. Ah, geuh ilôn gét gasien teuma. Cuma ilôn ka kaya paki, kiban kupeugét teuma. Gata ka leupah ilôn, awak ku gasien, maka geubri kaya ka geutuléh meunan lé Allah. Nyoe kan? Na reuncana hana patéh. Jadi, bék susah geutanyoe. Nyang peunteng beugét mantong. Hana peue-peue gasien, tapeugét droe teuk. Peukaya iman, kaya amal, kaya ibadah, kaya akhlak. Jadi, sabe na solusi, bahagia ngon ata nyan, bék meungeuluh. Maka atra nyan mandum pajan beuna iéleumé lé. Maka meunyoe na iéleumé, ha, iéleumé nyang paleng pokok lé nyang peureulée, lé nyan iéleumé beuluwah-luwah nyang lheueh nyan. Tabeuramal ngon iéleumé nyan, bahagia udeb. Tapi meunyoe hana iéleumé, nyan hana cara. Maka langkah pertama peuseulamat droe dan keluarga dari apui neuraka, mita iéleumé lé. Man mita iéleumé nyoe kon hana that le peugah. Meuseu hana péng kan jeuet sitabeuet. Hai ureuëng watée bak teumpat beuet. Na geuyue wéh, nyang hana-hana péng teubiet keuh. Na meunan? Ha, deh dah. Aduek jih inan. Sabai kamoe seumeubeuet nyoe hana rugoe meungeuleu ureuëng. Bèk pike. Pakon keuhai musoh jai that ureuëng. Pane na, niet ureuëng ngon niet ureuëng, dek nan situ. Lheueh nyan iéleumé nyan, watée tainfak hana kureueng jih. Meunyoe harta, watée tainfak kureueng. Meunyoe taneuk mita kaya, nyoe hana mandum ureuëng mampu. Maksud tanyoe taneuk meuka. Hana ngon tabloe keudè, hana ngon tasewa keudè, hana ngon tabloe barang leupah peue, tapi nyoe mita syeuruga. Taileumé ju lé phon dudoe beuramal. Beuramal ngon teunaga, hana teunaga ngon su pih jeuet. Seulalu na cara untuk geutanyoe bahagia seulama-lama jih. Maka Allah neuutus rasul, neujak peurunoe manusia nyoe untuk bahagia. Neupeurunoe iman, neupeurunoe akhlak. Sehingga lahirlah pemimpin-pemimpin donya lheueh lahé Nabi Muhammad. Nyang beureukat, nyang lahé dari lam kemah-kemah penggembala unta, penggembala kambing, lheueh geuteumé iman, geuteumé iéleumé nyang neubri lé Rasulullah, beurubah jadi pengukir sejarah ureuëng hebat-hebat. Taeu teuh ureuëng awai pengukir sejarah. Nyan nyang hana teupuruk ngon gara-gara gasien geuh. Hebat jih. Abu Hurairah. Nyoe tanyoe ureuëng beuet hadis nyan taturi, salah satu perawi hadis terkenal Abu Hurairah. Trok uroe nyoe nama geuh terukir sejarah. Nyai geuh nyan, nan tuoh ukuran, ukuran kehidupan. Ka beungoh hana meupat makanan beungoh. Hana teupat ju. Bék ilée keu singoh, keu uroe nyan hana makanan. Deuk kayée udeb lam deuk. Sehingga bak siuroe lheueh seumayang suboh leupah brat deuk. Nyoe teupat teuh, nyoe tapajoh bu, soe tem bi bu lôn nyoe. Hai bi makanan. Sehingga geuteubiet awai lam seumeujid gadeng ju ideh ikeue. Seumoga na ureuëng nyang pakat bi makanan nyan, ka baroe ka hana makanan geuh. Sehingga teungoh geudong-dong inan, geuteubiet lah Abu Bakar, Saidina Abu Bakar. Ha, geupura-pura tegur Abu Bakar. "Hai Abu Bakar, hai lôn nyoe na ayat Quran hana geuh lôn tuoh nyoe. Oh. Kiban muphom?" Geujelaskan lé Abu Bakar, "Nyoe, nyoe meunoe muphom ayat Quran nyoe." Tujuan jih lheueh geujelaskan nyan pakat jak u rumoh ni. Mai Abu Bakar lheueh geujelaskan nyan, lakée idin laju hana pakat jak. Oh, bagah, dah pakat Abu Bakar hana geuteupeue dah nyoe deuk tu. Dah geupreh lom teubiet Saidina Umar. Tanyong lom. Ha. Hai Umar, nyoe ayat nyoe kiban dia, payah kamu phom dah bunoe. Ini jelaskan ya. Jelaskan lé Saidina Umar. Dok lakée idin lom ju Saidina Umar. Oh, maka lewat lom, hana bu. Ada apa makanan beungoh. Dok teubiet Rasulullah. Rasulullah teupeue. Heh, neukheun Rasulullah, "Boh jak tajak rumoh Abu Hurairah ke?" Oke, mé aju keudeh rumoh. Rumoh Nabi. Bak teuka nama rumoh Nabi. Droe keudeh ka na jamé di dalam. Nyang na susu, susu asli, karena makanan ureuëng nyan termasuk susu. Ha, saboh teumpat geuciri ubeut. Jamé kok jak rumoh Nabi. Kheun lé Nabi bak Abu Hurairah, "Cok susu, leng keu jamé." Oh mai Nabi, ka geutanyoe ilée that deuk teuka. Ilée geupeutée geu susu dek noe geu ureuëng hana, ka hana jatah droe. Geuyue leng aju. Nyang geuyue solat 'id lom. Nyang hana, nyang keu gata hana. Keu solat 'id ngon habéh keu lé. Nyoe ka hana lé keu, hana lé yue. Tapi lam nyan hana habéh-habéh susunan. Hai mukjizat Nabi hana habéh-habéh. Geuléng-geuléng, padahai habéh ôk sagai. Geuléng-geuléng, habéh. Ha, léng keudroe, jijép. Jép lom kheun. Ha, lheueh habéh jép, jép lom. Ha, tamah lom. Sampai droe kheun. Ka droe ka sép nyoe kheun, ka droe. Dan neuk peugah nyang keu lagèe nyan ukuran ureueng. Nyan nyoe tanyoe tajak, boh tajak haji, tajak umrah. Nyan na teumpat balè Ahlus Suffah. Balè Ahlus Suffah nyan, nyan para-para Ahlus Suffah hana geuwéh-wéh bak aki limong rumoh Nabi. Sehingga geupujoe lé Allah keu ureueng nyan lam Al-Quran. Nyan fuqara. Usiru fi sabilillah. Geupeunjara droe bak jalan Allah. La yastati'una darban fil ard. Sehingga gobnyan karena hana makanan, meunyoe untuk geujak-jak nyang siat leumoh that. Karena hana makanan. Yahsabuhumul jahilun aghniya. Isaka lé ureueng-ureueng hana muphom nyang ureueng nyan ureueng kaya-kaya mandum. Pakon keu jisangka ureueng kaya? Ta'affuf. Hana pernah geumeungeuluh, hana pernah geulakée bantuan sapeue, hana permohonan sapeue. Deuk-deuk keudroe ukoran deuk. Hai beuet langkah, man pakon keu jeuet hinan ék geuduek? Hana masalah sapeue lam keuadaan deuk hana sapeue na, hawa that-that keu ileumèe. Asai treun ayat Al-Quran, nyan watèe treun wahyu, nyan ureueng nyan tukang sambot phon. Ureueng hafai wahyu. Hana buet keu laén. Deuk tapi hana teurasa deuk. Nyang brat that deuk keu ileumèe. Ijak cot uroe pih na ureueng nyan hinan, Ahlus Suffah nyan. Jak beungoh pih na gobnyan. Jak malam pih na ureueng nyan hinan. Maka ipike lé ureueng laén keu ureueng kaya-kaya mandum. Hana buet sapeue, hai, hana payah lé mita raseuki, siat tinggai pajoh-pajoh. Padahai kon deuk. Ureueng Aceh pih le lagèe nyan. Ilôn na ngon kan, awak idéh Pulo Jawa, peubisnis jih, jak-jak keunoe sabé. Usaha ipeugah tu ureueng Aceh kaya-kaya mandum. Hana patéh geuh. Ieu, na ureueng inoe teuwét-wét, ieu beungoh pih bak keudè kupi, cot uroe pih na geuduek keudè kupi, sabé na keudè kupi. Nyoe pasti ureueng sukses nyoe, kok kaya-kaya kan. Arti jih geuh hana lé payah mita péng, péng nyan ka imita lé péng. Ha, usaha ka jalan nyan. Sabab ipeugah idéh ureueng meunyoe ka duek-duek keudè kupi nyan toke rayeuk. Saboh geujieb kupi, idéh ka itamong péng juta-juta idéh. Jieb kupi keudroe idéh itamong laju péng ka. Ha, usaha saboh nyan juga jalan. Meunan. Peugah ureueng Aceh nyan, kok kaya-kaya. Mah mungken duek keudroe keudè kupi dah jatuh dah. Kita bila lo keudroe berarti kaya. Ha. Salah sangka kau. Kalau Suffah nyoe pikir ureueng kaya. Yahsabuhumul jahilun aghniya binatang. Nyan ureueng nyan maju agama, hana alasan miskin, hana alasan ekonomi, tapi tetap menjadi manusia baik, menjadi pejuang. Hana mengeluh. Itu gadoh alasan hana paih ekonomi, hana paih ekonomi. Hana paih ekonomi nyan jeuet keu alasan meunyoe hana paih ileumèe ngon iman. Tapi meunyoe na iman, na akhlak, hana meudaleh. Tapi meunyoe lheueh gasien ileumèe, gasien iman, gasien harta, nyan salah-salah jeuet kafé. Tamong kafé. Ha. Memang bahaya gasien, meunyoe iduek bak gasien iman. Nyan bahaya that. Miskin pada mereka-mereka yang miskin iman, miskin harta pada mereka yang miskin ilmu, miskin akhlak, itu beresiko. Maka geupeugah, "Al-faqru aqrabu ilal kufri." Miskin leubeh toe keupada kufur. Memang hideh geupeugah ureuëng gasien nyang baik leubeh baik di sisi Allah, leubeh neucintai lé Allah ketimbang ureuëng kaya nyang baik. Tapi resiko bah. Ya, yo gasien-gasien resiko. Memang bak le laba rayeuk resiko jih. Hai biasa le rugoe keu bak le laba. Bak tamita le laba hinan le rugoe. Lagée ureuëng meuneuheung ngon ureuëng buka kios. Meuheun intensif, laba le. Até rugoe pih le. Meunyoe bak niet laba, rugoe pih hana le. Até rugoe hana le. Lagée Nabi sigeulakée lôn udeb miskin. Teutapi tanyoe bék talakée-lakée meunan, takot masalah tu. Meunyoe ka geubi, alhamdulillah. Nyang doa tambah meumudah rezeki lôn, ya. Lakée aju, meunyoe talakée meudeh kon teuk meunoe. Meunyoe geubi hana peue-peue rida tu. Hana geuyue lakée jih. Lagée geutanyoe geuyue lakée musibah, hana geuyue lakée, watée musibah geuyue saba. Ya Allah, neubi bala keu lôn keuneuk saba. Nyang geubi meunan. Memang até na bala geuyue saba. Tapi lakée bala hanjeuet. Teutap Allah fadfa' annal bala. Memang pahala saba jai that. Tapi nyan hana geuyue lakée. Mat teuka geubi, alhamdulillah. Nyan tanyoe hék tameulakée kaya. Geubi gasien, alhamdulillah. Nyang gét geubi keu lôn. Nyoe na. Makin susah, makin seunang tu. Pakon seunang that, karena susah that. Meupakon susah, ada susah that, seunang that. Kok jai pahala? Pahala saba. Pahala gasien, deurajat gasien, tapi selalu di dalam taat. Nyan meunan konsep ureuëng meuiman. Sehingga generasi awal Islam ndak ada alasan tidak jadi pejuang Islam. Udeb beutôi-beutôi bahagia, hana alasan. Ada gasien-gasien tamong lam syeuruga. Tapi tanyoe kon. Hana jadeh tamong lam syeuruga karena sibuk mita rezeki. Ya kan? Ka tamita rezeki haleue, tameukat haleue. Tapi tatinggai seumayang gara-gara nyan. Jahé teuh gara-gara mita rezeki. Pakon hana neujak beuet? Pakon hana neujak bak majlis ileumèe? Hai dak ulang-ulang. Singoh pakon han teumé seumayang? Hana meupat istirahat, teungeut. Sabe-sabe alasan. Alasan sibuk hék mita eumpeuen. Ya kan? Sibuk sabe-sabe, ya, alasan hék meunoe, hék meudeh. Nyan singoh trok u akhirat, pakon hana tamong lam syeuruga, sibuk that, hana mita eumpeuen. Teuma nuraka, macam nyoe lam nuraka hana sibuk. Ya, di na kesempatan. Nyoe syeuruga, sibuk. Nyang meunan-meunan. Mita-mita alasan. Ladôm na ureuëng geujak u meuseujid, han geujak malée. Malée ka lhée goe saban tong jak kana. Nyoe kujak samandui ka lheueh watée. Ka keuh hana jadeh jak. Ka keuh hana jadeh. Man singoh di uroe akhirat meunan si. Pakon tamong syeuruga malée. Ka tamong nuraka, kana malée tamong syeuruga. Maka Rasulullah neulahirkanlah lewat iman dan lewat akhlak, lahir manusia-manusia jadi pemimpin-pemimpin, sekurang-kurangnya mampu memimpin diri sendiri. Ureuëng nyang na iman lam dada, na akhlak, mampu kontrol selera dan emosi, pasti akan gét perilaku. Mampu memimpin diri sendiri. Dan ureuëng nyang ék pimpin diri sendiri akan gampang dipimpin lé ureuëng laén. Tapi meunyoe ureuëng hana iman, hana iéleumé, hana akhlak, nyan hana soe keuneuk pimpin. Lakoe tugaih pimpin peurumoh. Peurumoh jahé, hana akhlak, han item meurunoe, ék tapimpin? Ék tapimpin? Ha. Karena ndak mampu memimpin dirinya sendiri, watée emosi han ék kontrol. Hana saba inan. Hana, pokok jih han ék kontrol. Susah dipimpin. Meunan cit meunyoe sidroe peurumoh meurumpok pasangan lakoe hana gét akhlak, menderita geuh cit. Nyo kan? Kok brok akai. Kok brok aju akai lakoe geuh, meutai meututoe pih hana peurasaan sagai, watée geukheun sakét lam tuleueng teuk. Meutiet lam até teuk. Akai brok na bahagia udeb. Meunyoe brok akai lakoe droeneuh. Hai rumoh lagak geuh peugah, pai lakai geuh brok. Bahagia. Deh, ya kan? Pakon brok akhlak lakoe kan? Kamoe agam lagée nyan di. Meunyoe brok akhlak droeneuh nyan teutahu-tahu, moho nyang meujak. Nyang peue-peue nyang peugah haba ideh ngon-ngon gadôh. Hai puang gadôh ngon, teuma gét peugah haba ngon hana mangat tadeungoe tanyoe, salah tajaweueb, pakai kon keunong teurapai di rumoh. Rezeki peue. Meunan cit ureuëng chik na aneuëk brok akhlak, gagal akhlak, sumber penderitaan. Karena jih han ék kontrol diri ka keunong sabu-sabu. Nyan meunyoe saboh rumoh ka keunong sabu-sabu, nyan ka kabeh geuh. Ka na pancuri lam rumoh. Teungoh keuneuk magun ka hana lé kompor. Kai peubloe lé tiang jak bloe sabu-sabu. Teungoh geupeuék ié ka hana lé tanyoe. Kai peubloe. Nyo kan? Bahagia udeb. Lam donya pih han maju lé teuh. Maka uroe nyoe, cara jajah uroe nyoe saboh nanggroe, bék maju beujeuet cok nanggroe, hana payah imé teuntra tu. Ikirém sabu-sabu ju mantong. Watée ka ikirém sabu-sabu, ka keunong sabu-sabu, nyan nanggroe nyan han maju lé singoh, han seb carông geuh lé. Pakon? Ka seb jra ngon masalah nyan. Mulai lam rumoh tangga ka rusak ngon sabu-sabu, nyan rumoh tangga nyan han maju lé. Hari-hari hanya berpikir kehilangan, bermasalah terus-menerus. Teungoh tamagun ka gadôh breueh. Ho ka breueh, hana lé, bunoe na lampang, rupa jih ka ipeubloe. Peue nyang na? Malah dibunuh. Lé uroe nyoe keujadian, ipo ureuëng chik, maté, ipeumaté ureuëng. Maju lam rumoh tangga nyan. Hana lé kiban cara tanyoe beumaju, masa depan lebih baik. Boh pajan taseupike kata nyan. Uroe-uroe teungoh tapike kompor gadôh, breueh hana lé. Tanyoe ka hana lé. Ya keu nyan, lé tabloe lom ka gadôh lé lom. Mana habéh-habéh. Ha, maju lé. Habéh icue rumoh, icue ureuëng. Nyan gampông nyan pih han maju lé, ureuëng laén pih ka gadôh nyoe, gadôh jéh keudroe. Hana lé beupike. Nyan mulai daripada hana akhlak. Sebab hana saba. Bak yo keu gasien, asai kaya menghalalkan segala cara. Sebenarnya jih berkait keunan mandum. Karena hana akhlak. Óh lheueh nyan lom. Uroe nyoe lalo ngon game. Ka lalo ngon game, ka lalo ngon chip-chip. Judi ata peuti sambu nyang. Ha, lalo teuh. Boh meunyoe ka lalo ngon game, ka lalo ngon chip, jeuet keu buet lah. Meunyoe aneuëk miet, sidroe aneuëk ka lalo ngon ata nyan ka keucanduan, nyan meunyoe na nèk sakét, hana lé teumike kiban cara kupeuubat nèk ku. Pat tamita péng peuubat ureuëng chik. Keu nyan teumike. Han jeuet keu aneuk lé, han jeuet keu cucoe lé. Meunyoe lakoe laloe ngon ata nyan, nyan han jeuet keu lakoe lé. Rumoh deuk ideh rumoh lagèe nyan laloe ngon cit keudroe. Laloe geupreh-preh kaya ngon ata nyan, geupreh-preh keunong. Gèe ureueng preh kaya ngon buntut, sabe-sabe rab-rab keunong peugah. Arab nyoe ka Arab lé, geubloe lhèe nam ibeudôh nam lhèe, ka Arab. Ya, keulaloe ata nyan. Geubloe peubloe subang, peubloe nyoe, peubloe jéh keu pangkai. Geukalon ureueng keunong, keu ureueng hana keunong, hana kalon. Maka untuk peuancô dudoe nanggroe asoe nanggroe nyoe bangai, ha, ék tangani. Ureueng rhot keu gasien mandum, maka tinggai peubloe-peubloe lampôh uroe. Ha. Dudoe, mandum ata gob. Nanggroe Aceh nyoe, hana trok 2% tanoh Aceh nyoe ata ureueng milék ureueng Aceh. Pat gak teupeu? Nyang na geuteupeue nyan blang warée, tadai di rumoh. Nyang laén dum nyan lam keukuasaan gob, tambang tanoh ratusan ribu hektar dan sebagainya tu. Aduh, dah gob. Tateupeue. Hana payah jak lagèe masa Beulanda jameun jak jajah, mé teuntra-teuntra, mé budé-budé. Hana payah uroe nyoe. Ngon uta uroe. Ngon carông uroe nyoe. Peulalo. Jadi penjajahan-penjajahan gaya baru. Tapi meunyoe beutôi taudép lagèe konsep agama, akan seulamat. Maka itu nyoe sabe tameudoa, kan? Sabe tameudoa, "Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, lôn meulindong bak Droeneuh bèk sampai kamoe dikuasai lé ureueng-ureueng nyang hana yö keu Droeneuh dan hana sayang keu kamoe. Deungon seubab dosa-dosa kamoe. Dosa-dosa dan keusalahan tanyoe ngon Allah, peunyeubab tanyoe dikuasai lé ureueng nyang hana yö keu Allah, hana sayang keu geutanyoe. Maka geuyue meudoa, dosa salah satu resiko dosa. Dosa nyan mulai dosa hana ileumèe. Ha. Hana ileumèe tauhid raya that-that dosa. Dosa hana ampôn. Lé nyang hana ileumèe fardhu ain, fikah, tasawuf, nyang wajéb-wajéb. Ha, dudoe nyang peureulèe kifayah deungon standar droe, na aturan droe. Nyan dosa ilèe phôn. Nyan dosa. Peubuet-buet dosa. Peue bala jih? Tanyoe dikuasai lé ureueng nyang hana yö keu Allah, hana sayang keu geutanyoe lam keukuasaan ureueng-ureueng nyan. Nyan hana meucéh peumimpin rayeuk-rayeuk jih. Dikuasai lé gob. Na ureueng, na lakoe, maksud jih, lakoe. Nyan gobnyan ngon nyoe ngon peurumoh geulagèe lintah keunong beukong laju. Ha, peue nyang kheun peurumoh barangkapeue jeuet, geubarangkaban jih. Ha, hana geuteujeuet sapeue pih, gèt keunong beukong laju. Nyang kadang-kadang i luwa komandan nyan. Tapi nyang ngon peurumoh geuh, ha, tahu, talu ju. Hana berkuasa sapeue. Dia nyang leumpah menderita udeb geuh. Teudahe-dahe, teudahe-dahe, tapi tetap talu. Nyan nyoe tapeurintah kadang na dosa-dosa, menjadi suami-suami takut isteri. Hai, tanyoe meuseuna aneuk teuhagam, geupeubangai lé meulintèe teuh, tateuet. Nyoe ka? Teudahe-dahe, ibu. Mama punyueng. Pelaku. Meunan cit. Na lakoe. Cukup menderita saboh keluarga apabila dipimpin lé ureueng nyang hana yö keu Allah dan hana sayang keu nyang dipimpin. Hana yo keu Allah sayang, nyan na cara. Atau hana sayang tapi yo keu Allah, han diilanya si. Yo keu Allah. Tapi nyoe keu Allah hana yo, keu nyang dipimpin hana sayang. Nyan leupah bahaya. Ngon Islam jameun geumé lé Nabi, melahirkan manusia-manusia takut kepada Allah dan sayang antar sesama. Nyang keu akhlak sayang antar sesama. Takut pada Allah itulah akhlak. Leupah bahaya, meunyoe geutanyoe udeb di bawah keukuasaan peumimpin-peumimpin nyang hana yo keu Allah, hana sayang keu nyang dipimpin. Maka hebat ureuëng Islam jameun, peumimpin jih selain cerdas, punya kemampuan dan ilmu, punya hati yang takut pada Allah, sayang keu nyang dipimpin. Tanyoe deungon piléh peumimpin na nyang gaya ureuëng. Nah. Tapi salah piléh. Nyoe lam gampông gadoh gaya peuék keuchik peutreun keuchik, peuék keuchik peutreun keuchik. Lé geupeuék ka geupeutreun. Nyang pakat peutreun ureuëng peuék. Keucewa tapi salah peuék. Ka lé salah lom. Deuh geugantoe lé laén lom, ka salah lom. Hana trép ka salah. Padum geupeugah rapat, jai ju lawan. Tiga peugah rapat, bicah dua. Peugah rapat keudua, bicah peuet. Peugah rapat keulhèe, bicah limong. Hana lé han trok laju. Han sesuai pendapat. Kacau lé. Jadi, peubuet inan gampông, peuék keuchik, peutreun keuchik, peuék keuchik, peutreun keuchik ke. Lé tapeuék, tapeutreun. Ladôm lé peutreun-peutreun dah, ai tem treun ke. Ha, keupreh lé laén lom. Peue sabab? Rab santeut mandum. Nyoe ka santeut jih mandum. Nyang dipimpin pih hana yo keu Allah, hana sayang keu ureuëng laén. Nyang meumimpin pih lagèe nyan. Maksud bersyariat, nyang keuh pertama ilèe menjadi manusia yang takut pada Allah dan sayang antar sesama. Apalagi kalau sudah memimpin, pasti sangat sayang kepada yang dipimpin. Ureuëng nyoe ka meunan, gagal akhlak, gagal moral. Oh, na goe sikula. Sikula nyan kon peugöt ureuëng na nyoe ureuëng nyoe. Peucarông sagai nyan pih hana sicarông. Keudéh lé buet carông tan, göt pih hana. Tugas Nabi, tugas agama, phon ilèe peugöt ureuëng. Peugöt ngon iman, peugöt ngon akhlak. Status apapun. Hana peue-peue gasien asai na iman na akhlak. Hana bahaya. Insya Allah, bèrèh. Nyoe ci pike tanyoe, tanyoe nyoe mandum na aneuk tu. Saboh ma, saboh yah, na kaya mandum. Ka meunan neupeugah lé Allah, nyang saboh nyoe si neuciptakan keu gasien. Hai, beu-o pih na bak jih, bangai pih na bak jih, dumpeue na bak jih. Adak tapeukaya tajok modal, abéh modal. Oh, tajok bak toko göt lagot, tayue uroh bak jih, jeuet keu toke tapéh, laba na pangkai abéh jih. Seb syarat gasien hana peue dan neupeukaya nyang seb syarat gasien nyan. Nyan peugah mengentaskan kemiskinan. Ureuëng nyang layak untuk kaya baru até. Carông pih na, jeumot pih na, disiplin pih na, jujur pih na. Nyan jeuet tapeukaya. Meunyoe nyang seb syarat gasien hana peue nyang peukaya tu. Tetapi tugaih beugöt di mantong. Nyang kaya beugöt, nyang gasien beugöt, mandum tataran level beugöt. Nyan nyang tugaih agama. Masa Rasulullah na kaya na gasien? Ureuëng gasien tinggai lam kawan ureuëng kaya göt, hana peue-peue. Oh, malah aneuk tanyoe gasien singoh meunyoe jih göt akhlak, hana peue-peue. Saba, han reuloh ngon tanyoe ibadat keudroe, ilôn hana masalah ngon harta, ilôn nyang penting jeuet lôn beuramal, lôn bahagia ngon beuramal, bahagia cit. Ibadah keudroe, mita akhirat, nyang penting masa depan akhirat lôn bahagia cit. Tetapi meunyoe hana iman, hana ileumèe, meunyoe gasien nyan teudahôi-dahôi, minder jih, hana yum jih, hanjeuet keu manusia nyang berguna jih, karena hana ileumèe, hana agama. Tapi meunyoe na ileumèe, na agama, hana peue-peue. Tapi, meunyoe gagal, han ék tapeugöt keu ureueng göt, nyan pakri. That tanyoe, aneuk saboh mak saboh yah, nasib beda-beda. Maka Nabi berhasil neupeujuang peue nyang lagèe neupeugah keudroe. Dunia nyoe göt, akhirat göt. Göt donya ngon peuet peukara. Pertama, ileumèe ulama, göt peumimpin, adil peumimpin, murah ureueng kaya, dan doa ureueng gasien. Ureueng gasien geuh nyan meunoe ngon Allah keudroe geuh, geumita hareuta sikatan. Asai geupeulara kaméng, igoe cèh, cèh aneuk, igoe maté, maté mai. Igoe meutabah cèh aneuk, igoe nyang keu mamai maté. Sigoe tajok dumpeue meunan, igoe meunan cit. Ayo geumeuneuk geupeula udeueng, geupeula udeueng. Saboh teumpat inan, saboh kawasan inan. Ya, sigoe-sigoe peutreun, ureueng jih udép, ureueng nyoe maté. Sikat meunan atô lé Allah. Tapi hana peue-peue. Meunyoe tinggai ureueng kaya, ureueng gasien nyoe, lam ureueng gasien nyang göt bersama ureueng kaya nyang göt. Óh lheueh nyan dipimpin lé peumimpin nyang adil. Óh lheueh nyan ileumèe ulama nyoe teusampaikan meurata. Nyan göt nanggroe. Pajan adil ulama, adil umara, peumimpin, apabila ileumèe ulama trok, kon ureueng jahé peumimpin nyan. Na iman, na akhlak. Pagat pajan ureueng kaya peumurah, apabila ileumèe dari Nabi trok lewat ulama keu ureueng nyan, sehingga geuhnyan peumurah, geupeubuet keubaikan ngon hareuta geuhnyan. Pajan ureueng gasien geutem beudoa apabila trok ileumèe sikeu ureueng nyan. Meunyoe han trok ileumèe, jahé. Ha. Jeuet keu ureueng kaya gasien maksiet, keu ureueng kaya kriet, peumimpin zalém. Nyan ka keumah teuh. Ha. Uroe nyoe kiban kira-kira? Nyang tarasa-rasa uroe nyoe kiban? Na mangat udép uroe nyoe? Nyoe mandum akibat na riwayat nyang ka likot. Ilmunya Rasulullah nyang neuwarisi han teusampaikan meurata. Nyang generasi-generasi los akhlak, los iman nyoe ka jeuet keu tokoh dan peumimpin. Pakri? Akhlak hana, menghalalkan segala cara, uroe nyoe ka cara. Los akhlak, los iman. Maka tanyoe keu aneuk-aneuk tanyoe bèk lé ukeue. Bèk meunan lé ukeue. Selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka. Ya, pareksa, nyoe lam gampông, lam saboh gampông tanyoe, keuhitong, padum persen nyang ka glah iman, glah peureulèe, padum persen nyang gohlom, nyang gohlom-gohlom nyan kiban cara tapeubèrèh. Nanggroe Aceh peugah meusyariat. Kiban tapeusyariat, ileumèe syariat hana. Meutapeugöt huköm cambuk, meutacambuk teuh ureueng hana ileumèe. Tapeucrok teuh ureueng hana tu'oh seumayang, tayue seumayang. Hana soe peurunoe geuh nyang seumayang, hana soe peutu'oh geuh nyang seumayang, dudoe tapeucrok teuh. Kan tapeureuseh, tapeucrok ureueng tayue plueng lam seupôt. Kiban plueng jih lam seupôt. Hana ileumèe. Nyoe droe-droe nyang ka na lam masjid nyoe nyang meusapat-sapat lagèe nyoe, nyoe lôn kon droeneuh nyang lôn target. Nyoe droeneuh di kama kheulu seizé-izé mandum. Tiga, ya tapeugah majlis taklim, droeneuh lom trok. Nyang glek-glek yeh ban jarak. Ha. Peuseuiet dah. Soe peuseuiet? Awak droeneuh neupakat ureueng laén taneuk beuet. Bèk jak rontok. Rencana tamong syeuruga, ikôt pakat jih untuk pun sak-sak mantong lam syeuruga. Ha, insya Allah luwah syeuruga nyan. Hai, ya tapakat gob takot yue keu geutanyoe. Hai yue jih. Ha, akhirat nyan han yue jih. Nyoe donya memang meunyoe ka ramé ureueng ka yue le payah tabagi. Ha, si ibu ayah, ayah pakat ureueng jih. Hantom meurumpok. Ha, meurumpok ngon droeneuh blang, meurumpok ngon droe keudè bak teumpat-teumpat mita eumpeuen, ka lheueh meurumpok ngon ureueng nyan. Nyan neucakon pakat. Ulôn tanyoe nyoe, tacok keuseumpatan. Meusé taneuk seumayang sidroe watèe, sabot luho, 10 boh ék, sabe-sabe. Watèe-watèe luho taseumayang ju 10 goe. Tadeukeudi jeuet. Ék. Hai. Mangat na pahala 10 kali seumayang. Hai, tapi ngon tapakat ureueng hana seumayang, geutem seumayang, na 10 droe ureueng hana seumayang. Gara-gara geutanyoe pakat seumayang, tajak, tacako-cako, ka geuseumayang. Nyan pahala gobnyan lagèe keu gobnyan neubi lé Allah, ka geubri keu geutanyoe. Nyoe kan? Na 10 droe ureueng-ureueng nyang hantom seumayang, ka geuseumayang gara-gara geutanyoe. Nyan lagèe pahala keu gobnyan meunan keu geutanyoe. Tabuet sidroe teuh. Ngon tapakat gob. Ka lheueh pahala kan? Belom tanyoe ka tuha-tuha nyang ka teulat-teulat. Meunyoe amalan droe ka hantom. Beu pih na tanyoe dosa teuh pih na. Ka ya? Taneuk bayeue sian sép meuagèe ni ju beuteuga. Alhamdulillah cukup ramé sagoe jih gulai seumayang. Nyan beuseunang tanyoe nyoe beujeuet target droe. Tameuagèe tanyoe nyang tacako. Man tu cako nyan, nyoe ngon péng, ngon peuen kan mudah. Nyoe kan? Bèk taceuramah, hai deungoe sok alim dah ikeu. Sang droe ka hari tumoh panji bak punggong, bak peugah keu gob. Bi peugah, bi kupi-kupi lé, bi mi-mi, ya. Ha, kali tabi, ya tanya, ya, nyan dudoe tapeugah tu, nyan kai deungoe. Nyoe taceuramah meudeh lakèe trom tu. Magèe. Geupeugöt ureueng jahé nyan seubeuna jih keuseumpatan untuk tabeuramal. Allah geupeugöt kafé mangat na teumpat beujuang ureueng Islam. Geupeugöt jahé mangat na teumpat beuramal ureueng na ileumèe. Jadi, alhamdulillah, bèk susah teuh, bèk beurigèn teuh. Geuta eu lampôh soe hana soe uroe. Alhamdulillah, lampôh soe hana po, hana soe peurumoh. Jeuet tacok keu geutanyoe. Jadi, nyan keuntungan jih. Manfaat taneuk beuramal. Meunyoe taneuk amai keudroe teuh si hanseb. Nita jih nyang le pahala ngon magèe. Magèe beutôi droe teuh. Kôp panyang ya dui putéh ya, kôp jai mantong ya ureueng hana ileumèe, ya pakat dia. Kau cako ya that beuet ya. Ha, maka jih keuneuk teu'oh droeneuh cako. Teungoh dudoe gara-gara geutanyoe cako geujak beuet ju sabe-sabe. Tanyoe ka maté nyang mantong geujak beuet, nyan na pahala keu geutanyoe. Man dalla ala khairin kafa'ilih. Nyan bèk neudong lé, nyoe ka teulat tanyoe. Tanyoe maté, amalan bèk maté. Berjalan terus-menerus. Meusambong gara-gara geutanyoe. Maka malam nyoe, ha, untuk ukeue nyoe, nyoe su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Ha, pakat-pakat ureueng laén. Droeneuh malam nyoe, nyoe lôn jak keunoe, lôn lantik resmi jeuet keu agen. Ha, agen kebaikan. Tem kah? Magèe yue. Jeuet konglomerat ya akhirat dia tiga. Pun ngon magen. Gob meukat. Nyang seumeubeuet ureuëng laén. Dia cocok falah mantong. Lagée bak terminal nyan moto gob neupeu gob iteu'oh mita rezeki kan. Hai ureuëng peunumpang geuék keudroe, adak hana jih pih geuék cit. Iyue po moto pih bloe keudroe hana meudaleh ngon lagée nyan, tapi jak cok fi di jih. Jak purôh-purôh droe keunan. Ka keuneuk ék keudroe geuti. Tah tika keuneuk tijik keudroe, ya pura-pura tijik jih. Hai na hak untuk fi. Tapi hinan ikoh persen, meunyoe akhirat hana koh persen. 100% ju. Lagée geubi keu ureuëng nyang tapakat tapeutunyok bak keubaikan, meunan geubi keu geutanyoe. Jadi nyan teumike cut cara magen yue. Nyan bék singoh tajak peugah majlis taklim droeneuh lom deuh. Ureuëng-ureuëng sot deuh, peusapat ureuëng seuie, ureuëng peugah tastafi, peugah sirul mubtadin. Watée taeu, nyang keu makhluk-makhluk seuie nyan sabe-sabe. Sirul mubtadin nyang le ureuëng inong, ureuëng inong. Hon tajak ureuëng inong. Nyang ka tuha-tuha lom. Pertama, peue sabab? Hai, geupeugah konsep meudoa. Meudoa keu ureuëng maté, nyang keu nyang teuka teuingat-teuingat keu maté, ngon tuha-tuha. Ya, hana teuingat keu maté dah, ada, ya, na gak beuet, ya. Awak meudoa keu ureuëng maté. Oleh nyan, ureuëng agam tan. Hai, ya, bai ureuëng agam nyan le that keudè kupi keu. Jadi, soh idéh tu, hana soh idéh. Ureuëng inong hana keudè kupi, dan pakai abeuek mungkin bagah keujak kan. Ureuëng agam tu pakai hana soh duek idéh tu. Keudè kupi payah giliran kan. TV pi ka i rumoh tu, ureuëng inong TV i rumoh sagai saboh. Gobnyan nyan buet beuna TV lam keudè kupi, TV gobnyan mandum. Wah, pajan rata gak nonton tinggal, hana tu ureuëng beuet. Bagi tanyoe nyang ka jeumat-jeumat nyoe, alhamdulillah, mantong ramé nyang hana teumpat tanyoe magét. Ya, ya, cako, cako. Tateumé 10 droe, alhamdulillah, peue lom tateumé 100 droe. Singoh kôb jai tanyoe tabeuet hana trok dek nan, trok uroe akhirat, pakon lôn jai phala jak beuet, lôn hana trok dek noe goe lôn jak beuet. Nyoe watée ka tanggai nyoe, nyoe ka ilôn ka maté. Pane na lom? Ka na lé phala seumayang tanyoe. Seumayang watée ka tanyoe ka maté mantong na phala. Pane phala? Rupa jih jih ureuëng tapakat tanyoe watée udeb. Ha. Maka droeneuh pakat-pakat. Maka uroe nyoe ka jeuet lheueh acara nyoe nyang magén ju. Daftar bak lam buku malaikat deh. Geutuléh lam buku malaikat. Pane na urusan ngon ayah, ayah hana urusan bi-bi phala nyan. Hai lôn magén cit. Meusti neutem droe gara-gara lôn magén lôn na tina phala. Nyan bék gara-gara nyan kan peugah, "Rok, wah, ka seunang that ayah," nyan lagée nyan. Ya, dia jeuet beuna, dia jeuet keu seunang gob lam donya nyoe jih. Nyoe udeb lam donya nyoe bék yo keu laba gob. Laba tanyoe bék laba gob, bék dengki nah. Ha, bak yo keu laba gob. Nyoe nyata magén tu. Nyoe tatem deungoe bagoe nyan, ka seunang that nyan, ka utem ke. Hanjeuet yo keu seunang gob nyoe. Udeb lam donya nyoe, hanjeuet yo keu laba gob. Meunyoe yo keu laba gob, rugoe droe-droe tu. Droe na teuneuk moto bos nyan na laba toke moto. Nah. Hana laba. Laba lah. Mam nyoe yo keu laba jak tapak. Hai, ku ai moto, pakon jak tapak wah. Dari hinoe Samponi ngon tapak ya. Pakon ngon tapak na jak. Pane nyoe keu moto ka ku laba that toke moto. Meunyoe tabloe Honda ka laba ureuëng muka Honda. Ka nyoe kan? Ha, meunyoe tajak tapak, nyan na laba saboh, jak deungon tapak até. Ha. Nyan droe meuseu hana meubloe sapeue, sapeue hana tem meubloe bak toko. Pakon, yo laba keu toke. Man tateuntèe. Memang keupeurluan tanyoe laba geutanyoe beuna bak laba gob, bék dengki-dengki jih. Trok uroe akhirat lagée nyan. Ha, maka lam hal nyan, meunyoe ka tanyoe ka tatem teurimong ileumèe neuwarisi Rasulullah, nyan dumpeue na inan. Tinggai taamai teuh. Tamai ata nyan. Maka, geupeugah teuk lam Al-Quran, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Bak saboh saat tanyoe akan trok uroe nyang hana manfaat harta, hana manfaat keuluwarga, nyang na manfaat kalbun salim. Teuh kalbun salim, até nyang na iman, na akhlak. Untuk meureumpok iman dan akhlak nyan harus beuna lhée boh iéleumé, paleng kureueng fardhu ain. Untuk iman, iéleumé tauhid. Untuk akhlak, tasawuf dan fikah. Ha. Beuna iéleumé. Nyan kheueh peujuangan Rasulullah. Harta nyan ka tatinggalkan, laén ka tatinggalkan, nyang na manfaat kalbun salim. Nyang tamong lam syeuruga juga nyang kalbun salim. Hana geutanyong dek na harta i donya. Kiban rumoh ka duek idéh i donya, kon nyan geutanyong. Hati nyang bagus, hati nyang hana meupeunyakét, hana sifeuet-sifeuet brok, hati nyang ikhlas, tawadhu, ridha qada qadar, sabar, bersyukur. Hati nyang lagée nyan. Kon hati nyang ria, hana ikhlas, hana sabar. Nyan kheueh kalbun salim. Man hideh tabeuet idéh untuk meureumpok. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab.